El bruxismo es un padecimiento que consiste en el apretamiento o rechinamiento de los dientes. Se conoce que un 20% de la población padece de esto. Usualmente el paciente no se da cuenta al padecer de esto. ¿Por qué? Porque es un movimiento involuntario y usualmente ocurre en las noches cuando dormimos. El bruxismo se ve ocasionado principalmente por el factor emocional, bajo mucho estrés, muchas preocupaciones. Lamentablemente es una manera errónea de nuestra mente de tratar de liberar tensiones, ocasionando así desgaste de los dientes, fracturas de los dientes, incluso hasta la pérdida de algún diente. ¿Qué otras cosas ocasiona el bruxismo? Dolor en la mandíbula, dolor en cuellos, dolor de oído, dolor de espalda. Limitación para poder abrir la boca, limitación o molestia al masticar los alimentos. El bruxismo también se ve ocasionado por la maloclusión. ¿Qué es la maloclusión? La mal alineación de los dientes que están en mal posición. El tratamiento del bruxismo consiste en una terapia de mordida que se elabora elaborando un aparato que se coloca en los dientes para relajar los músculos de la masticación cuando el paciente está haciendo el rechinamiento. De esta manera evitamos también que los dientes se sigan desgastando y fracturando. El segmento Sonrisa de tu Familia es presentado por Ortocentro. Excelente este consejo que nos brindó Ortocentro para nuestros niños, porque esto es algo que suele suceder. A mi hermana le ocurrió que cuando ella se acostaba a dormir, al día siguiente ella iba viendo que sus dientes se le estaban desgastando y en vez de tenerlos grandes los tenía así casi como a la mitad. Y entonces nosotros fuimos a la clínica de Ortocentro y vimos que era que tenía ese bruxismo que es tan común en algunos niños y en algunas personas y que tiene solución.